Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salamaik sore, saudara pandanga, di mana pun Anda berada. Saya di sini, Muhammad Hafiz, ya, dari Kampung Padang namonyo di Simpang. Dan saya Irfan Afandi di Jorong Simpang Tigo Utara. Adaik sasuai alua jo patuik. Itu nan awak bahas kini ko jo Adaik sasuai alua jo patuik. Tu awak bahas jo mamak ini, ah. Ado pembicara kita pada siang hari ini, sore hari ini maksudnya, Datuak Batuah. Datuak Batuah, ya. Baa, Mak, di siko, Mak, yo? Ah, lai, alhamdulillah. Langsuang mulai lah, Mak. Ah, lah, langsuang lah mulai. Ya, mulai lah, ya. Ya. Di apo namonyo, samo-samo baraja kami nan mudo-mudo, Mak. Iya. Dan disebaran lo di Facebook, disiaran-siaran langsung namonyo. Iya. Dan nampak dek nan mudo-mudo kini namonyo, kalau bacarito, Iya. basamo-samo langsuang kini ndak bisa nyo, Mak, lah. Iya. Corona namonyo. Iya, Nah, itu ya, kami ajang silaturahmi namonyo kali, kan. Ah, iya. Jadi, kami nak maajuan babara pertanyaan lah ka Mak, eh. Iya, iya. Yo, iyolah awak maajuan pertanyaan dulu. Nan partamo, nan awak tanyoan bana, apo bana arti adaik nan basandi sarak, sarak basandi Kitabullah? Tu bana nan awak tanyoan dulu, Mak. Terima kasih di pertanyaan. Jadi, awak selaku niniak mamak, Datuak Batuah di Nagari Simpang, mudah-mudahan awak dapek manjawab pertanyaan. Kalau ado kekurangan, namonyo tulong ditambah dek dunsanak, baiak nan ado di kampuang maupun di rantau. Jadi, kalau ado kekurangan, kami mohon maaf. Jadi dari saudara Ipan batanyo tadi, apo bana dikatoan adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Kami tu itu bana, Pan, ya. Betul. Jadi, nan dikatoan adaik tu tantu satu peraturan nan dibuek niniak kito, yaitu nan dulu tu dari Gunuang Marapi, bak urang juo, adaik tu manurun, sarak mandaki. Sarak tu mandaki dari Pariaman. Jadi, lah salamo tu parjalanan adaik di Minang, tantu sabalun sarak Islam datang ka Minangkabau, tantu banyak perlakuan adaik tu nan ndak sasuai dengan Islam. Contohnyo, tantu madu kabau, manyabuang ayam, bajudi. Tantu satalah datang agamo Islam, kemudian tibo kaum padri wakatu itu, tajadilah paparangan wakatu itu. Jadi, perjanjian di Bukik Marapalam antaro kaum adaik jo kaum padri. Jadi, untuk itu, tantu kaum padri manuntuik adaik ko disasuaian dengan sarak. Sagalo adaik nan batantang jo sarak, tu dibuang. Mangko tajadilah adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Oh. Jadi, kaum padri ko kaum nan kuaik baagamo, Islam, yo. Ya, mau sampai di Bonjol, nan pimpinan gadang, Tuanku Imam Bonjol. Oh. Oh, kalau baitu, Mak, ado ambo mandanga, jadi tigo macam adaik, Mak, ya? Iya. Yang partamo, adaik sabana adaik. Iya. Adaik. Adaik istiadaik. Adaik istiadaik, adaik nan diadaikan. Iya. Nah, mandanga katigo, adaik nan diadaikan satu yang baru, Mak, ya? Iya. Satu yang baru. Kalau model tu, kan partamo kali kaum padri masuak, Mak. Iya. Nah, itu kan merupakan satu yang baru juo, iya, di apo? Di Minang wakatu itu, iya, padri masuak, itu satu yang baru juo. Apokah adaik basandi sarak nin masuak adaik nan diadaikan lo, Mak? Atau masuak adaik istiadaik, beko, atau masuak adaik nan sabana adaik? Ah, iyo. Dek satu nan baru masuak tu, ah. Iyo. Jadi pertanyaan dari Hafiz, Mak. Hafiz tadi, adaik-adaik ko kan ado tigo parakaro di awak kan. Partamo, adaik nan sabana adaik. Adaik nan sabana adaik tu ndak lakang dipaneh, ndak lapuak diujan. Nan kaduo, adaik nan diadaik-an. Tu adaik nan diadaik-an tu, itu pertiupan para pangulu lah. Misalnyo, pangulu mambuek satu peraturan baa adaik di nagari tu. Nan katigo, adaik istiadaik. Itu kebiasaan suatu nagari, misalnyo dalam baralek mamanggia ronggiang kalau awak di nagari Simpang, di Kipano atau lain-lain. Nah, itu kebiasaan-kebiasaan suatu apo, suatu daerah, suatu nagari. Jadi, kalau adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah tu, setelah Islam tibo, tantu namonyo sarak tu ndak lakang, ndak paneh, ndak lapuak di ujan. Tu lah sarak masuak, itulah adaik sabana, jadi adaik sabana adaik jadi. Kalau lah masuak sarak, jadi adaik sabana adaik. Jadi, nan jo sarak kan, sarak babuah mati, adaik babuah sentak. Ha. Bila adaik babuah sentak, adaik bisa dibuek apo, babuah sentak nyo doh. Kalau sarak buliah main-main dah. Fleksibel lah, Mak, ya. Ah, iya. Jadi, kini lo sasuai jo tema awak pado ari kini ko, Mak. Nah. Adaik nan sasuai jo nan alua jo patuik. Iyo. Jadi, ado lo awak mandanga kan, apo bana adaik nan sasuai alua jo patuik kan gitu. Iyo. Ado lo nan, ado lo nan dikecekan urang adaik nan alua, patuik di alua. Patuik di alua. Nah, iyo. Sabananyo dalam istilah adaik, manuruik alua jo patuik. Bukan patuik di alua. Kalau patuik di alua tu lah tabaliak lah kan. Tabaliak lah, itu kato main-main tibo ni kan. Tantu adaik ko manuruik alua jo patuik. Baiak dalam pengangkatan suatu niniak mamak ataupun pangulu, tantu walaupun itu alurannyo, tantu ditengok patuik indak patuik ataupun indak. Ha. Misalnyo, kurang waras namonyo tu, ndak patuik jadi pangulu lah. Itu baa jalan tu. Ciek lai dalam penyelesaian suatu masalah, walaupun itu lah jaleh, ado jaleh ganjarannyo, tapi tatap di bawah musyawarah, ndak buliah diputuikan surang. Istilahnyo, sapakaik ko manjadi adaik. Ya. Saiyo bantabao. Walaupun itu lah jaleh, itu suatu peraturan, tapi awak tatap sapakaik ne. Kalau diputuih-putuihan surang, tantu kito bisa manjadi papacahan deh. Sabab tangah urang nak mangarati. Ha. Oh. Jadi kalau model tu, Mak, apo peran datuak sudah, Mak, kalau BN bisa maambiak keputusan surang, Mak? Buliah, walaupun badatuak tu bisa ambiak keputusan surang, tapi tatap di bawah musyawarah, supayo cucu kamanakan tu paham. Misalnyo, si anu basalah, lah jaleh hukumannyo. Iyo. Tapi tatap di bawah musyawarah, ko batanyo kamanakan ko, baa, Mak, ko lah, memang ko garisannyo, memang ko manuruik adaik juo kan, jadi paham apo tu. Iyo. Jadi, kamanakan tu sapakaik apo nan dikajoan mamak tu. Kalau apo tu main hakim sandiri, walaupun apo tu salah paham kan, awak manghindari itu kan. Itu nan dikecekan ndak bisa mamaga sampai ka langik, Mak, ya. Ha. Misalnyo, kalau urang tu baa lah garis katurunannyo ado lo kan datuak di kampuang awak ko. Iyo. Manuruik garis katurunan kan ado lo nah. Iyo. Lah garis katurunannyo iko generasi ko nan manjadi datuak lai. Ado generasi ko surang tingga lai. Itu pun ndak sehat aka kan. Jadi, apo ko bisa manjadi datuak ko atau indak? Atau di generasi nan lain di dakek kampuang itu. Itu nan kami tanyo. Oh, model itu. Jadi, itu lah memang lah banyak terjadi model itu doh. Kalau ndak ado keturunan lai, buliah disalang ka nan lain, malakik ado nan di apo, nan bisa nan mambawo nan di kaum pambawo niniak mamak atau datuak ko. Tu disalang ka nan lain sacaro apo kan. Oh, buliah basalang. Jadi, iyo nan lain mambawo dulu. Misalnyo iko kaciak sampai ado katurunan, sampai ado katurunan apo, datuak nan baru. Iyo, iyo. Tapi awak kan adaik awak nan duo tadi, Datuak Katumangguangan, Datuak Parpatiah. Sahinggo Ado istilah ado pisang sagalek-galek utan, pisang tu batu nan bagatah, katigo pisang rajo, Koto Piliang pun bukan, Mudo Caniago pun antah, tapi samo dipakai kaduo. Manuruik Koto Piliang untuak Katumangguangan, adaik bagarih bapaik, bukua bakabuang, bajanjang naiak, batanggo turun, warih bajawek, sako baundaran. Tapi manuruik Datuak Parapatiah, musawarah mupakaik. Walaupun itu lah jaleh suatu peraturan, misalnya nan batanyo tadi tentang katurunan, tapi tatap kito bamupakaik. Apokoh manuruik alua jo patuik? Memang alua, tapi patuik indak? Kalau ndak patuik, tantu awak bisa lo awak bajalan, ya kan? Ataupun ado urang nan kamanakan nan apo dulu nan ka mambawo malaki ado nan patuik dari bisuak kan, nah. Batua tu, Bang, ya. Jadi, itulah inti bana, ya. Iyo. Adaik nan sasuai alua jo patuik ko, inti bana, kalau lah aluran baik inyo yang manjadi datuak, tapi ndak patuik. Ndak patuik. Di China dari dulu kan. Atau Jadi, kalau nan laluik di patua, oh, itulah cumek-cumek. Ah, itulah cumek, nan patuik dia, iyo. Itu dia. Itu dia. Cumek itu bukan kan. Itulah memang lah hukum mutlak, Rom, ya. Di saluruh adaik Minang memang itu nyo, Rom. Sabananyo, tapi disabuik tadi. Iyo. Sabab kito diturunan warih ka kamanakan, sabab kalau diturunan ka anak, Datuak Katumangguangan nyo niat kito tu nah jo Datuak Parpatiah. Bacakak ah, sampai ado peperangan. Jadi kalau katurunan kamanakan, awak samo kamanakan awaknyo. Ha, itu awak gaji katurunan ni, katurunan ibu dia, pai kan. Ko anak urang ko nyo namuah. Ah, iyo. Jadi kamanakan ya, awak sabananyo kalau adaik tu dipakai sarancak-rancak, rancak bana. Tapi kadang awak dak pakai apo. Misalnyo, pusako turun ka ibu. Tapi nan kapalo warih tatap laki-laki. Contoh kan, dunsanak padusi, apo pusako ni kan. Tapi ya, nan kapalo warih tatap awak. Gantiang putiah pisang cabuak. Gantiang putiah. Di awak, tatap di awak, ndak bisa. Tatap di nan laki-laki, iyo. Ya. Kadang salah paham kan, bagi dunsanak di rantau, kadang-kadang awak adaik awak turun ka padusinyo, bukan model itu, pusakonyo kan. Istilah bana, kalau adaik turun ka padusi, kalau di Minangkabau kan matrilineal, garis keturunan ibu. Iyo, hak pakai. Istilah bana, memang iyo, turunnyo ka padusi. Iyo. Cuman, kato ndak putuih di padusi, itu tibonyo, Mak, ya. Nan kapalo waris tatap laki-laki. Oh. Itu nan salah gunoan, kadang dewek kapalo waris dijua, digadaian, tanpa apo tantu abih dia kan. Nah, itu nan salah gunoan. Tapi kalau sakadar awak mamakai, misalnyo awak sadang sasak, awak pakai dulu, bisuak ndak ilang tibo kan. Kan duo dapek awak, rumah bini awak bisa awak bausaho, di sinan bisa awak usaho, malaki apo ateh di nan ado. Tapi kadang-kadang salah gunoan, banyak nan dijua diapoan, sahinggo kadang lah. Oh, kalau itu zaman kini ko, yo bana lah banyak. Banyak. Yo bana lah banyak. Kalau praktek di nagari awak, modemar, Mak, yang tadi. Yang mengenai datuak tadi, nah, memang lapas lah, Mak. Praktek di nagari awak, eh. Pewaris datuak? Ya. Kalau di nagari awak lah cukuik pas. Tapi di nagari lain kadang ndak juo, sabab di Minang sabananyo samo juo. Tapi kadang-kadang ado je nan main tunjuak. Sabab mamak ko tinggi karano dianjuang, gadang karano diambak, gadang dek kamanakan. Kalau main tunjuak tantu, baa manyalasaian masalah. Ndak tahu ko mamak dah nyo kamanakan urang, kalau sampai awak musawarah kan. Tapi jalannyo tadin, sakato kaum. Iko kaum bisa nan mambawo, sakato dulu, sia nan ka diangkek. Ha. Kalau cocok diangkek. Ha, cocok diangkek. Ado lo nan mambawo mangkek niniak mamak tu, diundang cucu kamanakan sado, eh. Tapi nan tatap mambawo tantu garis katurunan mamak juo. Ha. Ado lo pertanyaan nan lain, Mak. Apo lo saraik manjadi datuak yang sasuai alua jo patuik ko? Ah, weh, model ko, Pan. Tantu adaik ko kan basandi sarak. Sarak basandi kitabullah. Manuruik alua tantu garis katurunan, eh. Sabab kalau ndak dibuek model itu, kan kacau lah jadi. Awak kan pemangku adaik, istilahnyo ndak samo jo rajo lah. Tapi ndak samo jo rajo, ado satengah tibo nyo. Ado garih tibo nyo kan, nah. manuruik di adaik Minang. Jadi, manuruik alua jo patuik tadi, misalnyo, wae itu saraik jadi pangulu tadi kan, tantu awak maniru kapado sipaik-sipaik Rasulullah. Ado ampek sipaik Nabi tu kan. Partamo, sidik, benar. Iya. Kaduo, amanah, Amanah. bisa dipicayo. Katigo, tablig, manyampaikan. Kaampek, patonah, bijaksana. Bijaksana. Ado nan tapakai dek e. Kalau indak amanah, tantu baa lo urang ka picayo. Iya, iya. Baa urang ka manghormati surang niniak mamak tu. Itu amanah dulu kan. Nan kaduo, sidik tadi ya, benar ya. Kaduo, amanah, dipicayo kan. Ya. Itu dulu manyampaian kadang harus sampai jo nan ma nan apo, nan batua-batua, nan gak apo, nan bana, nan, tu bijaksana. Bijaksana tu lah tadi awak sabuik manuruik alua jo patuik tu. Ndak buliah awak main maambiak kaputusan surang je lah. Kadang elok nanyo nyo awak, urang alun tantu elok lah, kadang urang ndak paham. Jadi, tajadi jo ka apo jadi, kekacauan jadi kan. Jadi, nan inti bana saraik jadi datuak manuruik alua jo patuik ko, nan partamo manuruik garis katurunan. Iya, iya. Yo, nan kaduo, sasuai jo sipaik Nabi. Sipaik Nabi. Jadi, ndak salah-salah, Nafis. Jadi, Pak. Beko awak ndak tahu, ndak sasuai parangai jo sipaik Nabi kan, ndak bisa awak, istilahnyo ndak bisa awak jadi datuak tu, Mak, ya. Ya, awak ka dicontoh kan. Kama mamak pai tantu ditengok e doh. Kok ka surau mamak, bisa lo urang maniru, walaupun ndak mangecek e, tapi kamanakan maniru e. Tapi kalau ka lapau, kalau ka tampek nan salah, tantu kamanakan otomatis maniru e. Kalau menurut kau, Mak, Ya. kalau baa pandangan datuak untuak niniak mamak yang tahu dek adaik tapi diantok ne, Mak? Untuak niniak mamak yang tahu di adaik. Tapi diantok ne. Ah, itu nan ilimu di bawah lalok namonyo. Di bawah lalok. Iya. Yo, yo bakecek lo waktu urang mudo-mudo. Istilah ilimu di bawah lalok, lah jaleh itu karajo kamanakan ndak ditegur, ya. Ah, itu iyo. Tibonyo, Mak, ya. Cek lah itu. Yo, kadang awak baibaraik ndak lo mangarati, Iyo. ya, Mak. Iyo. Niniak mamak ndak namuah lo maajaan. Itu sabana. Nan niniak mamak ko lamah tungkaik condong lai tahu ah. Dek kamanakan. Contohnyo ado masalah di kampuang, disampaian ka niniak mamak. Ko mak ah, jadi mangadu namonyo. Ah, beko kadang lai sadar mamak, mamak kadang ndak tahu dah. Antonyo mamak ni memang ndak tahu. Tanpa ado pun tu ndak tahu kan. Nah, ado masalah apo, dipanggia cuma kan di musyawarah ni. Baa nan rancak di iko masalah ko diselesaikan. Tapi ko mohon maaf sabalumnyo, Mak, ya. Ado lo tajadi kini ko, karajo di suatu kaum nun lah salah kan, istilah di suatu kampuang ko lah salah. Jadi lah mangadu kek datuak. Kadang-kadang di kampuang awak ko datuak sibuk jo karajo sandiri kan, baa lo tanggapannyo tu, Mak? Ah, weh, mereka. Awak ko dalam iduik kan ado hak, ado kewajiban. Kalau kewajiban niniak mamak ko ado anam. Partamo, kusuik manyalasaian. Kaduo, kauah mampajaniah. Katigo, mamainan undang-undang. Mamak tu ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Nan kaampek, mamaliharo anak kamanakan, anak dipangku kamanakan, dibimbiang urang kampuang tenggang. Kalimo, manggawa adaik. Kaanam, mamaliharo nagari. Kalau ndak diacuahan e, berarti ndak dilakukan kewajiban e. Ti kamanakan lah, baa ditanyo lah mamak lah. Ndak tadaki bukik lah, ndak taturun lurah lah. Kalau ndak malaksanakan kewajiban, berarti ndak sanggup mambawo urang. Bagi awak sandiri, wah, kalau ndak sanggup, wah, elok. Kalau ndak sanggup mambawo nun, ya, awak lah misalnyo beko kamanakan, ya kan, bisa awak turunan pangkaik lansuang, oh, atau diganti lansuang, oh. Iyo, Yo, sasuai lo jo musawarah awak basamo kan itu. Iyo, dituruik dulu apo, dulu apo dibawo di musawarah, dalam musawarah disampaian, ataupun kato-kato baduo dulu, jan malu, ya kan. Nah. Untuang-untuang untuak maapoan wae, maingek wae, bisuak diubah lai kan. Iyo, iyo. Iyo. Kalau awak sanggup mambaonyo, tantu dibawa, dibayar caro lah. Ndak ka dibawa antok, dibawa lalok macam tu dah kan. Kalau model ko, Mak. Nah, nyo datuak, Mak. Datuaknyo surang kajo di kampuang, kan. Iyo. Pai babini. Iyo. Babini di sabuah kampuang, kan. Tantu baa manjadi sumando sinan, Mak. Iyo. Itu ndak, tu maedang kok kajo sumando lah, Mak. Iyo. Nah, itu beko ndak turun maruah sabagai datuak di kampuang paik lahian tu, Mak. Paik di kampuang bini. Ah, iyo, itulah tadi kan. Malatakan satu tantu di ateh tampek. Iyo. Kalau misalnyo dalam satu nagari tu kan, misalnyo samo sanagarinyo, jadi kan mungkin lah awak suruah datuak maedang. Tu awak nak, awak samo-samo Walaupun pikianyo lah. Urang sumando. Iyo. Berarti urang awak samo-samo saduduak. Ah, iyo harus paham lah awak kan. Iyo, iyo. Jadi di ma suruah-suruah kok manjapuik urang pulai, kok baa, untuak mangecek. Ado dilatak di ateh tampek. Kan mungkin lo datuak ka maedang, kadang beko kamanakannyo tibo pialek kan. Tu apo kan? Dalam maruah yang, Ha. Jadi awak samo urang sumando, itu samo paham lo awak ni kan. Jadi paham lo ni, pulo kajo nan patuik dia kan. Paham, Jan kan? Beko maambiak, beko diambiak lo mancari cubadak tu ndak mungkin tu, ayah. Iyo. Yo, apo lagi awak satu nagari je kan. Kecuali kalau lah lain nagari tu ndak nampak bana urang. Yo, urang nagari lain tu kadang ndak tahu, Ndak tahu lah. Tu. Ini kamanakan bigalek ko kena. Iyo. Paham, Iban? Lagi lah. Sampai lah inti leh. Kalau kurak ciek lai lah, Mak, dih. Pertanyaan ciek lai lah. Pandangan Datuak untuak kamanakan yang marusak nagari tu, model ma pandangan Mamak tu? Ah, jadi, manuruik Datuak, kamanakan marusak nagari, ya. Jadi, sasuai jo kan tugas Datuak tadi nan kaanam, nan sampai tadi, tugas nan Mamak tu mamaliaro nagari. Ya. Jadi, tantang mamaliaro nagari tu, tugas surang niniak mamak tu, kok lamah ditungkek, condong ditawua dek saluruah cucu kamanakan. Jadi, kalau ado nan marusak, berarti lah manantang karajo Datuak tibo, karajo niniak mamak. Jadi, patuik wak cegah basamo-samo. Supayo jan rusak nagari wak, baik sacaro akhlak, ataupun isi nagari tu, kekayaan nagari tu, jan dirusak neh. Sabab itu nan ka rugi sia, dunsanak kito juo nyo. Misalnyo tadi, misalnyo Lubuak Larang lo ataupun Batang Aia. Kalau dirusak tantu payah apo awak dek kan. Dunsanak-sanak awak. Kalau tajago kekayaan nagari tu, sacaro ekonomi, tantulah batambah dek ka dunsanak awak. Kok lauak nak mambali tibo tu kan. Iyo. Jadi kalau lah rusak, rugi kito basamo lah. Jadi, basamo-samo lah kito ni untuak memperbaiki akhlak di nagari awak, supayo jan dirusak neh. Apo ciek lai, Mak? Untuak mampasingkek wakatu namo e. Yo. Ari kan lah nak manjalang babuko namo e. Pertanyaan terakhir untuak Mamak namo e. Apo pasan Mamak untuak para kamanakan nan ado, terutama nan ado di Simpang tu lah? Pasan Mamak ya. Jadi Yo, pasan Mamak pribadi lah dulu. Iyolah. Secara pribadi kapado seluruh cucu kamanakan ado di Simpang, baiak pun di rantau, tantu Mamak bapasan, partamo sakali, tantu mari kito jago nagari kito dari karusakan, baiak karusakan bumi maupun karusakan akhlak. Sabab apo? Kalau kekayaan nagari dirusak, tantu nan rugi kito basamo. Kalau akhlak dirusak, tantu nan rugi kito juo. Sabab itu masa depan dunsanak-dunsanak kito. Jadi, mari kito bakarajo samo, kato adaik juo kan, Sadanciang bak basi, saciok bak ayam, untuak mambangun nagari kito, untuak manjago dari kerusakan, baiak akhlak maupun kerusakan kekayaan nagari. Mari kito jago basamo, supayo nagari kito labiah maju, labiah elok untuak maso nan akan datang. Kalau mangecek masalah adaik ko sabananyo, kalau wakatu awak panjang, Mak, eh, banyak nan ka dibahas sabananyo, yo. Yo, tantu iyo. Sahari ndak ka cukuik. Cukuik lah. Iyo. Ko mah, akak kito, abang kito, Riko Sumatra. Baa lo pandangan Mamak, ado keluarga inyo baenek kek amak kanduang wak tu kek awak baabang, basabuik namo jo e, manuruik pandangan adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah, baa kiro-kiro, Mak? Pertanyaannyo tadi, baenek Baenek ka amak kanduang Ka amak kanduang. Atau adiak awak babaang ka awak, baa manuruik pandangan adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Yo, tantu lah salah manuruik adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Tantu malatak sasuatu di ateh tampek e. Kalau nan patuik baamak, baamak, nan patuik baenek, baenek. Kalau baenek ka amak tu lah salah bana manuruik pandangan adaik maupun pandangan sarak. Jadi, kalau awak pun mandanga jo, atau manengok jo mato kapalo sandiri, Mak, ado juo mandanga model tu, ka amak kanduang baenek, kan. Kalau manuruik adaik jo lah salah, apolagi manuruik agamo, istilahnyo badoso gadang lo, badoso gadang, Mak, yo. Iyo. Oh. Jadi, lah samo-samo tahu lo, bisuak kok bisa lo magiah tahu ka urang nan kan itu. Nah, iyolah tu, nan jaleh bana, mari kito jago adaik tu. Sabab adaik tu mangatur kahidupan kito. Batua tu, Mak, apo kami, carito-carito. Jadi, inti sabana e dari bukan maungkik-ungkik baa, tapi awak adaik Minang ko, adaik lah tasusun rapi. Iyo. Alah di Polah tibo sarak, kan? Iyo. Alah tasusun rapi, jo alah sudah jalan tali nan sabananyo. Iyo. Kok alurnyo lah jaleh, kok contoh e lah jaleh. Iyo. Manuruik jo inti awak pado ari kini ko, adaik nan sasuai alua jo patuik. Baitulah kiro-kiro dunsanak pandanga, bisa disaksikan di YouTube, ya, di Atau di FB, IPPN Simpang. Kemudian, Instagram, IPPNS_Simpang. Tarimo kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.